oditer, oditris e internot, bonswar. Alkiz, bonswar. Bonswar, Ruth. Donk, regroupman bann parti lopozision an faver enn lalians pe presize, sirtou apre rankont Paul Bérenger, Navin Ramgoolam, Xavier-Luc Duval e Arvind Boolell lindi. Deza zot pe abord enn program elektoral ek lindi prosin, sa kat leaders la pou diskit lor bann post konstitisionel. Se seki Paul Bérenger, lider MMM, finn dir yer dan lemision Au cœur de l'info, me li finn osi indike ki ena posibilite makadam dan bann diskision ki pou vini. Bann makadam ki dan tou negosiasion dalians ena, swa bann post a responsabilite, Premie Minis, Deputy Prime Minister, Front Bench, Prezidan Larepiblik, Speaker, entre autres, pou bizin fer konsesion ek souvan pa zot tou ki satisfe avek le deal ki zot gagne alafin. 11 mwa apre eleksion zeneral novam 2019, bien ki MMM, Parti Travayis ek PMSD ti deza dan lopozision dan dernie manda 2014-2019, pa finn ena lalians de sa trwa parti la, me plito a de, swa Parti Travayis ek PMSD, setadir Lalians Nasional. MMM pa ti oule mem koste avek zot, Parti Mov ti plito fer kavalie sel ek afront Lalians Morisien ek Lalians Nasional parmi enn slogan, "Lame prop, latet ot". Revirman de sitiasion apre, swa koumansman sa lane la, le premie sign dasosiasion koumans paret ant sa trwa parti la dan kes petision elektoral, pwi par enn lantant o parlman kot zot inn reini zot lafors, me an zin, apre leklatman de lafer Saint-Louis, le soz sakseler. De lantant de parti dopozision, nou pas aster a lalians de parti de lopozision. Ki modalite e ki lanpresman ena, alor ki eleksion zeneral an 2024? Nou pe resevwar enn manm de sak parti set apremidi. Dabor Reza Uteem, prezidan du MMM, le depite travayis o nimero 12, Ritesh Ramful, e Mohammad Khodabacus, sekreter zeneral du PMSD. Mesie, bonswar. Bonswar, Alkiz. Bonswar, Ruth. Bonswar les auditrices et auditeurs de Radio Plus. Donk, si nou ti pe koz enn lantant de lopozision, mesie, li paret ki sa demars la pe pas a enn nivo siperyer. Premie fwa dan listwar pei, trwa parti lopozision pe antam diskision pou enn evantiel alians, alor ki eleksion zeneral li bien lwin, se an 2024. Reza Uteem, Paul Bérenger pe koz d'enn gouvernman alternatif. Sa ve dir kwa? Bon, nou bizin fer listorik. Tou inn koumanse atraver enn antant dan le trwa parti de lopozision dan parlman. Parti Travayis, MMM, PMSD, ki nou finn ena enn koordinasion avek le lider de lopozision, Arvind Boolell, ki, avan sak seans parlmanter, bann lider zwenn, bann depite zwenn, nou ena enn koordinasion lor ki bann lapros ki nou pou pran lor bann diferan lalwa ki ti pe pase e osi bann PQs ki ti ena. Bon, sa inn bien marse, e ariv enn moman done, nou trouve ki finn ena enn dezir dan lapopilasion ki ena enn inite o sin de lopozision, parski telman gouvernman ti pe fane, telman ti ena koripsion, nepotism, e sirtou linkonpetans zeneralize di gouvernman ki tou dimoun ti gete lopozision met zot bann diferan de kote, zot bizin kapav koumans travay ansam. Parlman inn al an konze e nou koumans ena bann group andeor parlman. Setadir nou elarzi bann reynion a sis reprezantan de sak parti, kot ti ena bann depite e osi bann kamarad ki pa ti dan Lasanble. Bon, le soz pe fer so travay e la dernie fwa ki sa trwa parti la nou zwenn, nou deside ki le trwa lider du MMM, Parti Travayis, PMSD, avek le lider de lopozision, Arvind Boolell, sa kat la, zot pou zwenn pou diskit de de size. Premierman, enn program komin e dezieman, bann pos konstitisionel ki evantielman pou debous a enn lalians elektoral. Me poukwa set anpresman du MMM pou venir mintnan avek enn lalians alor ki nou ti pe koz enn lantant la, tou resaman? Ben, lanpresman, se ki lapopilasion nepli kapav. Nepli kapav tini, ou pe trouv, kot ou kone dan Moris, dimoun par santenn de milie de personn desann dan lari, ou deza tande sa? Dan Mahebourg, dan Port-Louis, Ou pase ninport kot sa ou arete, lor sime, ki li dan bazar, ki lor lari, ki dan enn aktivite familial, tou dimoun dir ou, pli to sa gouvernman la ale, pli li bon pou lapopilasion. Me enn fwa ki ou'nn deside ki gouvernman bizin ale, me bizin ena enn alternativ ki ou propoz a lapopilasion. Ou pa kapav nek dir koumsa, tir gouvernman. Ou bizin dir koumsa, ok, tir gouvernman e ranplas li par kikenn ki pou donn enn nouvo elan a Lil Moris e enn nouvo lespwar o pep morisien. E se a sa nivo la ki sa lantant MMM, Parti Travayis, PMSD la, nou pe pas a lot etap ki ve dir debous lor enn program komin ki nou pou prezant a bann Morisien. Mamad Khodabux, kifer pa atann vilazwaz ou eleksion minisipal avan antam plis diskision ver enn alians pou lezeleksion zeneral? Parski ena vilazwaz dabor, epi ena bann eleksion minisipal ki sipoze vini lane prosenn. Donk, eski se pa pli fasil pou fer enn lantant, gete si sa fonksione par rapor a vilazwaz e minisipal avan ale pli lwin pou lezeleksion zeneral? Wi, le pays va mal. Kot nou gete dan pei, katastrof. Nou'nn tann lalis nwar, nou'nn tann lalis rouz, nou'nn tann somaz pe ogmante, lekonomi preske azenou. Nou pe koz la apre Covid, me avan Covid, krwasans ti 3%. Kominalis, sa monte ki ena kominalis la, pa'nn trouve avan sa. Alor, kot nou gete, sitiasion ekonomik, sitiasion sosial, inn degrade. Dimoun se koz sa, kouma rezenn de desann lor sime 150 000. Pa zot kontan desann lor sime. Ena enn rezon ki zot inn desann lor sime pou donn enn signal ki sa gouvernman la, kot li pe met lame, li pran lor, kouma li tous lor la, sa vinn lasann. Tou seki nou'nn fer dan sa gouvernman, dan sa pei la, depi lindepandans, sa gouvernman MSM, ML la, pe detrir tou. Ki sekter ki marse dan sa pei la? Touris pa bon, inn fini. Lekonomi pa bon, somaz ape ogmante, nou bann institision, se inn fini. Eski ena bann institision, ki li lapolis, ki li ICAC, ki li zidisier, ki ninport kwa, MRA, partou. Taler si bizin koz de State Bank, seki pe pase dan State Bank la. Me dimoun trouve ki sa pei la, si nou les li ale koumsa, me apart enn mazisien mem pou vinn tir li. Alor, pli vit ki nou fer sa pei la ale, se le mie pou tou dimoun. Se sa ki dimoun anvi. Sa lantant ki nou pe fer la, la. Bon, dakor, nou anvi fer enn lantant ant nou. Me se lamas, lepep ki pe anvi ki ena enn lantant koumsa. Zordi, MMM ek PMSD, nou ansam. Travayis, nou abitie ansam. Me lepep ki ena anvi sa. Nou pe al dapre wish bann dimoun ki bizin tou dimoun marye pike ansam, sov sa pei la kot li ete. Nou mision, se sov sa pei la. Se pou sa ki nou pe zwenn boner, ki sa kapav rant dan lapopilasion, popilasion konpran ki nou pe anvi fer. Nou pou ena enn program ki pou al enpe dapre seki lapopilasion pe anvi, e nou pou bizin ena enn lekip de bann zom e fam pou al implement sa program ki nou pe mete la. Me program la, li vinn enn program eleksion zeneral la, ouswa se enn program pou lezeleksion minisipal ki pe vini avan e apre par laswit? Li enn program pou sov pei. Li inklir minisipal, vilazwa, zeneral. Seki vinn avan, nou pou atak li. Me dimoun bizin kone kot nou pe ale, kot nou anvi amenn sa pei la, ki nou pe fer, ki nou pou fer pou nou amenn sa kot bizin ale, kot nou tir li dan sa sitiasion difisil, katastrofik mem, mo kapav dir, sitiasion ete azordi. Ritesh Ramful, kan bann Morisien ti desann le 29 out dan sime, dan Porlwi, se pa sa ki ti pe plebisite, ofet. Se ti pe rod enn renouvo. Donk, eski sa lalians la, se enn renouvo pou lapopilasion? Parski zot inn fatige avek le mem sistem, avek la mem fason de fer depi 50 an deza. Donk, eski se sa le renouveau? E li paret ki se le ve de Navin Ramgoolam ki li mem dan enn deklarasion, inn dir ki se li ki deryer sa, lantant ki ena la. Wi, ofe, efektivman, dayer, Reza finn dir li, hein, kan nou fer listorik, ofe, ti ena enn lapel de lapar de lider de lopozision pou ki nou ena enn konsansis o nivo parlman, e par laswit, finn ena osi enn lapel pou inir tou bann parti de lopozision e bann parti extra-parlmanter osi. Me pou reponn a ou kestion, Ruth, se vre, finn ena bann revandikasion ki finn fer par sa lafoul ki finn desann a Port-Louis e a Mahebourg. E nou, o nivo de lopozision, nou pran bien not de bann revandikasion ki finn fer. Ki lapopilasion pe demande zordi? Pa bliye zordi, mazorite de lapopilasion, 63 poursan de lapopilasion dan lopozision zordi. Ena selman, Bon, 63 poursan, ena bann indesi tou ladan. Ena bann indesi, me ena selman 37 poursan de lapopilasion ki finn plebisite sa gouvernman la. Sa osi, sa 37 poursan la finn efrite. Alor, ki bann revandikasion zot pe demande? Zot pe dir ki nou bizin ena enn renouvelman di sistem an limem. Enn renouvelman di sistem ve dir kwa? Ve dir ki nou bizin arete ek seki nou pe trouve pe arive sou sa gouvernman la. Linkonpetans a tou le nivo. Tou dosie ki sa gouvernman la pe touse, ena enn so dinkonpetans. Ki dimoun finn demande dan lafoul? Zot pe dir, arete ek sa zafer favoritism, kaz oubien parachit bann pros di pouvwar dan bann pos. Mo donn enn lexanp. Hein, sa zafer nom Sandhya Boyga. Hein? Mo pena nanye kont sa madam la, me nom li kom General Manager Mauritius Standard Bureau, parachit li lor latet enn fonksioner de karyer ki finn dan sa institision la pandan 30 bann ane, li donn 30 bann ane so lavi pou sa institision la, ou parachit enn nomine politik lor so latet, ziska ki madam la finn demisione, finn bizin ale. Zame finn trouve favoritism a loutrans sou sa gouvernman. Me sou le Parti Travayis, mo pa dir ou non, mo pa dir ou non. Non, mo pa la pou vinn dir ki parti finn ena. Finn ena ale, hein. Me seki nou pe trouve pe arive sou sa gouvernman la zordi, zame finn arive dan lepase. Mo trouv ou inn atard ou lor sanz le sistem politik. Le personn, laklas politik osi, mo tann sa bann dimoun ki'nn marse la, pe demann pou sanz zot osi. Setadir, le term ki zot servi, 50 an avek vie dinozor, nou pa le. Eski nou pe al dan sa direksion de sa osi, kot le mem figir, Bérenger, Jugnauth, Ramgoolam, se zot mem ki deside, zot mem ki swazir bann personn, e nou revinn a seki ou pe dir la, le favoritism, le nepotism, li, non, get sa, la li a outrans, ou pe dir. Ou pa, enn sistem, sanz enn sistem ve dir kwa? Ki ou sanz bann leaders de bann parti politik, oubien ou sanz bann reprezantan di pep, ou remet enn lot group de personn avek le mem sistem, avek linkonpetans, avek lakoripsion, avek favoritism kontinie, se sa ki ou apel sanz le sistem? Se pa sa ki apel sanz le sistem. Le sistem, sinon li pou enn koki vid. Le sistem, sanzman di sistem ve dir kouma sa lantant la pe fer, travay lor enn program ki pou akseptab o pep, pran an konsiderasion tou sa bann revandikasion ki finn fer par lapopilasion e ki pe demande, vinn avek enn program, prezant sa a lelektora. E biensir, hein, ena enn deziem aspe ki kamarad Reza finn dir, pou ena bann sanzman o nivo bann parti politik, hein, pou bizin ena sanzman. Se vre, nou pa pou kapav kontinie. Aktielman, le leadership de Navin Ramgoolam pe fer deba. Le leadership, e get sa. Mo ena boukou de respe, hein, pou bann kamarad, hein, ou pe fer referans isi, sertennman, a seki Youssouf Mohamed finn dir. Se kelkenn ki pou finn kone, hein, ki finn ena enn ris karyer o nivo de la profesion legal, se kelkenn de respektie e respektab, li ena so lopinion. Dayer, boukou dimoun kritike. Se sa le Parti Travayis. Avan li, ti ena Yatin Varma. Ou kone, get sa, le Parti Travayis, se enn parti ki apartenir o pep, sa. Se pa MSM, sa. Tou dimoun santi zot konserne par lavenir du Parti Travayis. Parski Parti Travayis, se enn mouvans ki finn kree dan lintere du pep, par le pep, pou le pep. Dan tou devlopman ki finn ena dan sa pei la, dimoun santi kelkepar, zot santi zot konserne par seki le Parti Travayis finn fer. Se akoz samem ki ena kritik. E bizin ena kritik. Bizin ena enn deba dopinion. Nou, nou aksepte sa dan le Parti Travayis. An se ki konsern le leadership, get sa. A lavey de zeleksion 2019, finn ena enn kongre aniel ki finn organize, kot tou dimoun a linanimite finn vot Navin Ramgoolam kom lider Parti Travayis. Se vre, nou finn perdi eleksion, ena enn bann petision elektoral an kour. Nou atann. Nou atann, nou gete ki pou arive apre. Navin Ramgoolam pa'nn dir li pou res la eternelman. Pou bizin ena sanzman. Le moman veni, pou ena bann sanzman. Me seki inportan, seki nou pou ena e nou pou prezant enn leadership aprouve par le biro politik e kosione par le pep, ki pou retourn le Parti Travayis avek, biensir, bann alie, right, o pouvwar. Ou ve dir nou, li pou atann le bon moman pou li fer li? Be, lavenir nou dira. Nou ti pe koz le sistem tou resaman, ki garanti ou kapav donn lapopilasion azordi ki zot touletrwa dan enn alians, touletrwa parti dan enn alians, pou aplik sa program la? Parski dan lepase, nou trouve finn ena boukou de promes, boukou de manifes elektoral ki finn ena, me zame finn aplik trwa kar bann promes ki zot inn fer, bann lalis ki zot inn dir. Donk, ki garanti azordi ki ena, ki lalians Travayis, PMSD, MMM, pou aplik seki li dir? E sakenn pe vinn dan zot program la, kot pe konzig. Akoz de sa, akoz de sa ki nou finn deleg le trwa lider de parti e le lider de lopozision pou met latet ansam e fer enn travay de debleyaz, gete si ena sertin pwin de dezakor, fini regle li mintnan, avan al devan enn eleksion. Donk, azordi, le program de sa lantant PMSD, MMM, Parti Travayis la, li pa dikte par bann lider. Se enn azanda ki mete par lapopilasion. Parski se enn kri di pep ki finn remont a sa trwa lider la. Se pa sa trwa lider la ki enn zour inn leve gramatin, dir, "Eh, nou zwenn enn kout, nou fer enn alians." Non. Se dimoun ki inn al dan lari, inn dir, "Nou pa le sa gouvernman la, gete ki zot pou fer, lopozision, met zot bann diferan de kote, me nou bizin enn opozision ini pou sov sa pei la, sov sa pei la kont lakoripsion, kont linkonpetans sirtou." Me Reza Uteem. Donk, azordi, kan nou pe zwenn pou fer enn program, biensir, nou pe zwenn avek enn program ki pou inplemante enn fwa ki nou vinn o pouvwar. Me an 2014, Reza Uteem, ti ena enn reze de lapopilasion de lalians MMM Parti Travayis. Azordi, eski opre de bann militan, sa lalians la pou pase MMM, eski zordi zot pre pou travay avek Navin Ramgoolam? E sirtou avek Xavier-Luc Duval, kan apre lepizod nou kone dan lepase d'Azor Adelaide, eski sa pou fer plis de kontan ou de mekontan? Depi 1976, selman MMM inn prezant li sel dan enn eleksion zeneral. E nou fer li an 2014, nou fer li an 2010, pardon, e nou fer li lane dernie an 2019. Parti Travayis pa'nn reprezant zot tousel, PMSD pa'nn reprezant zot tousel, e MSM zame pa'nn al tousel mem. Kifer? Parski nou sistem elektoral, li fer ki nou bizin fer bann alians pre-elektoral. E MMM, dan dernie eleksion, nou'nn aprann sa a nou depan. Nou ena boukou kouraz, nou'nn al tousel, avek Paul kom Premie Minis, avek enn program, me lapopilasion pa'nn swiv nou. Donk, azordi, nou realize ki nou bizin enn lantant. Nou kondane avoir enn lantant, e ki ve dir antant, oblize ena bann konpromi, oblize ena bann give and take. Mintnan, ou pe koz ek Travayis. 1995. MMM inn gagn eleksion avek Parti Travayis. Ou pe koz PMSD. Pa tenir lontan selman, hein. Ou pe koz PMSD. Ou pe koz PMSD. An 2000, MMM ti avek PMSD. Dayer, Maurice Hallé ti eli tou dan Beau Bassin. Me se la premie fwa, si sa arive, ki ou pou ena Parti Travayis, MMM, PMSD ansam. Sa ki enn premie, pa enn gran premie, me li pou enn premie parski lasitiasion lexiz. Nou dir sa bann defi ki nou ena la. Ou realiz ou, mwa, mo dan domenn dan finans. Depi 20 an, mo travay dan l'offshore. Ou kone ki ve dir sa, zordi nou lor blacklist. Zordi, bann pei afrikin pa le ena nanye a fer avek Moris. Senegal pe kit nou ale, Zanbi pe kit nou ale, Nizeria pa le santi nou. Me kot mo'nn fote? Non, me kot mo'nn fote, se sa so repons. Me ma kestion, se eski ou lelektora pre pou travay pou sa lalians la? Me mo pe dir ou, se pa lelektora MMM. Se lelektora morisien. Ki li MMM, ki li Travayis, ki li PMSD, ki li bann indesi, ki li bann ki desi avek MSM, se zot ki pe dir lopozision vinn ansam. Parski priorite, se bizin met enn lekip prop, konpetan pou relans sa pei. Me Reza Uteem, an 2019, zot tou le trwa parti ti deza dan lopozision, ek zot ti kone ki pou ena eleksion. Ek nou trouv seki nou trouve, ti ena enn snap election, ki fer zot pa ti konzig zot lafors, ki zot pe konzige azordi, an 2019. E sertin, mo tann dir ki, a lepok, sertin dimoun panse ki MMM ti pou zwe lakart pou baskil pouvwar. Ti evoke par bann leaders politik, Navin Ramgoolam mem. Kote, mo pa de se ki get dan retrovizer. Mo pa de se ki res avek regre. Mwa, mo de se dan enn zenerasion ki nou get devan nou. Nou fer erer dan lepase, nou rekonet nou bann tor, mintnan nou bizin met nou diferan de kote, nou bizin pans an term ki meyer pou Lil Moris. E seki meyer pou Lil Moris azordi, se ki bizin tir sa gouvernman la e met bann dimoun konpetan dan bann pos de responsabilite. E se sa ki lapriorite de sa trwa parti dopozision la azordi. Parmi sa bann erer la, ou pe dir ki MMM ti bizin de Lalians Nasional ansam? Non, mo pe dir koumsa ki dernie eleksion, ti ena bann diskision. Avan tou eleksion, ena bann diskision e dan nou biro politik, dan nou bann instans, komite santral, dan nou lasanble delege, nou'nn koz koze lalians. Me selman apre diskision, nou'nn trouve ki nou bizin MMM al tousel e prezant Paul Bérenger kom Premie Minis 5 an. E nou pa gagn bate 60-0. Nou gagn kanmem nef depite dan parlman. Nou pa bizin ena laont pou ki nou prezant nou tousel. Azordi, lapaz e tourne, Paul Bérenger inn anonse li pa pe reprezant li kom Premie Minis. E donk, nou, nou tourne ver lavenir. Me Mohammad Khodabaccus, le PMSD ek le MMM, li lapes dan mem basin. Eski la, zot elektora osi dakor pou travay ansam avek le MMM? Bon, le Travayis, nou kone PMSD abitie. Me zordi, nou pa pe lapes separeman. Nou pe lapes ansam. Right? Alor, pa pou ena sakenn pran so bout ale, so basin ale. Enn sel basin nou pou lapes ladan la. Alor, nou inn ariv ler ki nou tou bizin konzig tou nou bann aksion ver enn bit. Bit la ki ete? Mwa, mo dir, ater la, bit la, se fer sa gouvernman la ale. Kifer bizin fer gouvernman la ale? Ki dimoun koumsa nek bizin fer gouvernman la ale? Taler la, Reza pe koz offshore. Ou kone azordi, tou gro magouy internasional ki fer pas par offshore Moris, ou konn le ka de Hathras, 50 crore, li pou al fer enn zafer dan Uttar Pradesh, inn pas par nou offshore. La, Netflix, inn pas enn zafer, Big Bad Billionaire. Big Bad Billionaire ki ete enn diamanter, li dan Lenn, li aste diaman an Afrik, li pas li dan plizier pei, Cayman Island, tou sa bann zafer la, li pas li par Moris, nou pran sa, nou avoy sa dan Lenn, diaman ki li'nn aste 100 000 roupi, dizon, dan Lafrik, letan sa inn rant dan Lenn, li vinn 1 milion roupi. Me kot li'nn pase? Atraver Moris. Eski nou pou les sa ale? Nou bizin aret li. Sinon, pa lis rouz, lalis nwar, lalis ki pou ena ankor, e nou pou fini. Nou pe ale partou, kouma mo dir, nou pe degringole. La, IMF, mo krwar inn sort so dernie rapor, kot inn dir koumsa, nou krwasans pou minus 14. Labank, gouverner Labank Moris inn dir nou, nou pou 13. Nou, nou pe dir li pou 15. Whatever it is. Nou dan 10 pli move pei, 10 pei ki pou pli afekte dan sa. Istorikman, Mamadou Rabakash, nou res lor sa diferans ki ti ena ant MMM ek PMSD la. Istorikman, depi Sir Gaëtan Duval, ou konn pli bien ki nou, ki boukou bann zenn azordi. Zot bien separe lor program, lor tou. Kifer aster la, azordi, Paul Bérenger e Xavier Duval pou kapav travay ansam? De program totalman diferan nou pe koze la. E mo pa kone ou kapav dir nou, eski Sir Gaëtan, alepok, nou konn relasion, si nou apel li relasion, ant Gaëtan avek Paul. Voilà. Right? Sakenn ti get enn kote. Voilà. E sa enn moman la, nou ti kapav dir pa labrez sa, hein, ti laflam sa. Hein, ti laflam sa, pa labrez. Laflam. Me apre sa, sakenn inn fer so kou, sakenn inn fer so semin, e mo krwar toulede inn trouv zot on the middle of the road. Eski premie fwa ki PMSD, MMM inn fer lalians? Non, Reza inn dir li, Maurice Hallett. Me Gaëtan, nou tou konn lalians soset ki ti ena. Right? Sa, sete ansien. Gaëtan inn zwenn Paul. Mwa, mo ti fer sa rankont la. Mo ti fer sa rankont la dan lakaz Feu J.N. Katari. J.N., dan so liv, Behind the Purple Curtain, Behind the Purple Curtain, J.N. fer mansion de sa rankont ant Gaëtan ek Paul. Enn zedi swar, mo zwenn Paul dan lakaz J.N. Katari. Landime matin, nou fer Paul ek Gaëtan zwenn Floréal, se enn ami komin, enn avoka. Alor, seki ti ena bann ti tandans ki, to kone, sak fler fleri an son tan. Petet sa lalians la pa ti kapav fer li avan. Zordi, avek sitiasion ki nou ete azordi, ki li Paul Bérenger, ki li Xavier Duval, inn konpran ki lepei ape bizin, ki lepep ape bizin, e zot tou azordi, e mo kapav dir ki sa de la antann zot a mervey. Si mo fer erer, Reza kapav koriz mwa. Donk, zot inn oubliye lepase, zot pe travay ansam. C'est le grand amour, c'est le grand amour maintenant. Non, gran amour la, to kone. Kan mo trouv bann dimoun, mo dir gran amour la, mo per, mo dir atansion, divors la vini. Ou lexperyans ki ou ena, ou trouv, bizin rezone. Lexperyans ki ou ena, ou trouv boukou bag dalians kase dan ledwa, ou trouve sa ou? Get sa, nou, kote nou PMSD, toultan nou fer bann lalians, ouswa nou al travay dan gouvernman, nou fer li dan lintere lapopilasion. Non, me ena dimoun dir ki le PMSD, se bann oportinis. Non, pa oportinis. Zot trouve kot pouvwar pou ale, lerla zot pou al laba. Get nou track record. Tou gouvernman ki nou rantre, ki nou finn travay, tou lalians ki nou fer, nou fer li lavantaz pei. Petet o detriman di parti. Me nou koz 67, 69. Nou kone ki ti arive, Gaëtan fer sa, si nou pa ti fer sa. Ki ti pou ariv pei? Gaëtan inn travay, kan nou koz zone franche, nou koz touris, nou koz sa la, inn deliver. Xavier, bann lalians ki li finn fer, kot li finn ale, rezilta lor rezilta. Kan nou koz touris, nou koz Xavier Duval. Kan nou koz lintegrasion sosial, sa kourt period ki Xavier Duval li fer lintegrasion sosial la, li fer mervey. Li fer Karo Kaliptis sanze, vinn enn rezidans. Li koz bann zanfan ki ti pe bwar delo kanal dan Site Lakir. Li fer zot gagn lakaz, li fer zot gagn bann tank pou bwar delo. Li fer Lavalette. Li konpran lamizer, sa konpasion ki ena pou bann dimoun mizer la, inn fer li konpran sa soufrans la. Xavier Duval, li fer minis de finans. Li gagn de fwa, pa par aksidan, de fwa meyer minis de finans di kontinan afrikin. Alor, PMSD, nou rant dan gouvernman, nou fer bann lalians pou lepei e nou kit bann lalians osi, dan lintere nasional. Pa bliye ki nou kit gouvernman an 2016. Kalkile 2016. Ruth, Alkiz, nou ti dan bien. Nou ti dan bien, Deputy Prime Minister, Adrien, Deputy Speaker, nou ti ena trwa lot minis ankor, nou ti ena PPS, bann manm board. Me letan gouvernman vinn avek sa Prosecution Commission la, a okenn moman nou pa'nn ezite pou kite. La lintere nasional la. Nou pa pe get nou pos, nou pa pe get nou bann privilez ki nou ena. Nou kite, nou ale, pou ale pou al sov pei. Zis imazinn enn ti kout, si Xavier Duval napa kit gouvernman an 2016, nou ale. Right? Ni mwa, ni Reza, ni Ritesh, napa ti pou kapav vinn koz la lor radio la. Diktatir la ti pou rantre plin, plin, mem dan Moris sa. Ok? Nou anpes sa. Nou anpes sa, me nou fer gro sakrifis, me nou pa regrete. Nou pa regrete. Alor, nou, toultan, nou dan gouvernman kouma enn katalizer pou devlopman. Dayer, nou rezilta, nou slogan, rezilta lor rezilta, se pa manti, nou fer li, me nou fer tou kiksoz dan lintere nasional. Zordi, dan sa mem lintere nasional la, sa mem ve ki lapopilasion, ki lelektora MMM, ki lelektora PMSD, ki lelektora Travayis, pe dir nou, misie, bizin sov sa pei la. Fode sa trwa la mars ansam pou sov sa pei la. E la, nou pran ladesizion pou nou ale, pou nou al sov sa pei la a trwa. 17h36 lor Radio Plus, nou mark enn poz pib. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Ça y est, que des aventures avec Défideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou rapel bann oditer ek bann internot ki nou ena avek nou sur le plateau Reza Uteem, ki prezidan du MMM, le député travayis nimero 12, Ritesh Ramful, e Mamad Khodabacus, sekreter zeneral du PMSD. Donk, nou pe koz lor levantiel alians des trois partis de l'opposition. Prinsipal kestion ki interes lelektora azordi, se leadership. Kisannla pou diriz sa lalians la? Reza, akoz de sa ki, kone le trwa lider, MMM, Travayis, PMSD, e le lider lopozision pe zwenn zisteman pou diskit de tou sa bann zafer la. Donk, an tan e lie, Me la, nou deza pe koz enn program elektoral, nou deza pe koz lalians pe zwenn, me bizin kone kisannla pou diriz sa. Nou pa kapav al enn vacuum. Evantielman, biensir, evantielman pou, azordi, li kler. Ou bizin fer enn diferans ant lider enn parti politik e lider de enn lalians evantiel. Lider du MMM, se Paul Bérenger, lider du PMSD, se Xavier-Luc Duval, lider du Parti Travayis, se Navin Ramgoolam, lider lopozision, se Arvind Boolell. Mintnan, nou les sa kat la diskit ant zot e vinn avek enn propozision. Enn fwa ki pou donn sa propozision la, me sakenn pou bizin retourn dan so bann instans du parti. Se pa sa kat lider la ki pou diskite. PMSD pou bizin ratifie, Travayis pou bizin ratifie, le MMM pou bizin ratifie. Donk, nou pa ankor ariv sa stad la. Reza Uteem, diran le 20 dernie lane, de 2000 a azordi, kan MMM inn negosie dan lalians, inn koz partaz pos Premie Minis. La ou fek dir oumem, an 2019, 5 an Premie Minis, mem an 2014, si nou reget li, ou pou trouve ki MMM ti trouv li, Paul Bérenger, 5 an Premie Minis. La, dan sa lalians ki zot pe koze la, Paul Bérenger, eski pe al dan enn direksion partaz pos Premie Minis, omwin sa? Wi, anfin, sa, le lider du MMM, Paul Bérenger, inn dir li dan enn konferans de pres, ena kelke semenn de sela, ki Paul Premie Minis, sa se chose du passé. Ok? Donk, la, nou pou ena enn lot kandida ki nou prezant kom Premie Minis, e sa kat lider la, zot pou diskite ant zot, me pa ke le Premie Minis, ou bizin osi get vis-Premie Minis, ou bizin get prezidan, vis-prezidan, Speaker, parski mintnan, Speaker, nou get sa de Speaker katastrof ki nou gagn la. Speaker, inn vinn enn sa kle. Kisannla ki pou vinn Speaker de prosin parlman, li pou enn dimoun kle osi. Donk, dan enn evantiel alians, pou ena enn partaz di pos Premie Minis, kouma ou pe dir, pou ena enn dimoun ki MMM pou deside, pa Paul Bérenger. Sa trwa parti, sa trwa lider e lider lopozision, ansam, inn donn zot sa responsabilite diskite e report. Donk, si zordi, mo pa dan enn pozision, malerezman, pou eklersi ou plis ki sa. Nou les sa kat kamarad la ki gagn sa responsabilite la, diskite ant zot, epi zot pou retourn dan sak instans, e an tan e lie, nou pou fer lapopilasion kone ki zot inn deside. Eski parmi Joanna Bérenger? Non, pa mo konesans. Parski ena boukou koze ki pe koze lor sa, ki Joanna Bérenger, anfin, le MMM pe prepar li pou fer Joanna Bérenger. Le MMM, se enn parti kot tou se fe demokratikman. MMM, se sel parti ki so lider dezigne par vot sekre. E Paul Bérenger, plizier fwa, inn demisione kom lider e inn met so leadership an ze. La dernie fwa, se kan Steven Obeegadoo ti challenge Bérenger, inn gagn 3, 4 an de sela, Bérenger demisione kom lider. Al dan komite santral, fer eleksion, biltin sekre, e ki renom Paul Bérenger. Donk, dan MMM, le moman veni, parey, si kelkenn dot pou anvi pran plas Paul Bérenger kom lider, me pou ena enn eleksion, e lerla, bann instans di parti, atraver enn eleksion demokratik e sekre, par biltin sekre, pou deside. Me la, nou pe koz enn alians a trwa, donk li kler ki Paul Bérenger pa pou prezant li, donk li toutafe kler ki Parti Travayis ki pou align le kandida o pos di Premie Minis. Donk, eski bizin prezant Navin Ramgoolam kom fitir Premie Minis? Tej Ramphul. Get sa, fode pa nou prese. Get sa, nou finn trouve an 2014, right? An alians avek le MMM, hein, nou finn ena enn bann propozision ki nou fer a lapopilasion, right, an se ki konsern Premie Minis e Prezidan, et cetera, ki finn et rezete. Right? Alor, fode pa. An 2019 osi? Non, non, mo pe koz avek le MMM la. Wi, finn et rezete. Alor, fode pa ki nou prese. Nou bizin, mwa, mo panse ki par tou nou letan, right? Kouma mo dir, le priorite, se bizin deboulonn sa gouvernman la. Ou vinn dabor avek enn program elektoral ki akseptab a lapopilasion, e definitivman, apre, pou bizin ena bann diskision par rapor a kisannla pou vinn Premie Minis, kisannla pou vinn Prezidan, kisannla pou vinn Vis-Premie Minis, et cetera. Me si ou pou prezant enn gouvernman alternatif a lapopilasion, donk, ou bizin fini kone kisannla ou pou prezante a lapopilasion. Si sa se vitrinn ki ou pou prezante, kouma Mohammad Khodabux pe dir. Parski si nou ekout Reza Uteem, li dir, zot ena enn propozision pou le pos de Premie Minis, eski Navin Ramgoolam fer linanimite dan sa lalians la kom o pos di Premie Minis? Ekout sa, kifer nou bizin get li piecemeal? Kifer nou bizin get li piecemeal, kisannla ki pou Premie Minis? Nou bizin get li dan so globalite. Me lapopilasion oule kone kisannla. Wi, so globalite pou rival avek Pravind Jugnauth, pe anvi kone. Se enn zafer global, pe anvi kone, pe anvi kone ki kalite program ki nou pe amene, ki kalite sanzman konstitisionel ki nou pe amene, ki kalite lalwa elektoral ki nou pe amene, kouma nou pou fer pou nou bann institision kapav marse bien, kouma nou pou fer pou nou zidisier, eski bizin ena reform dan zidisier? La nou pe koz sa la, nou ena bann kes ankour. Lakour dir ou sa 21 zour pou met ou kes. Me li pa dir kan li fini li. Li kapav la, apre 9 mwa, 10 mwa, nou ankor pe fer bann kont petision. Me kes pa ankor pran. Me antretan, ki nou fer? Eski nou avanse? Dan kes Romerick Ramsamy, dan 10 mwa, inn fini gagn rezilta. Eski pa bizin sa la? Lepep anvi konn tou sa la. Anvi konn sa. Dakor, ou amenn enn program, tou sa la. Explik li. Me kisannla pou inplimant sa? Kisannla pou dir la ki nou bizin enn lekip de bann zom. La nou bizin enn lekip de bann zom, de bann fam ki la, ki pou kapav ale al inplimant sa. Si ou dir mwa zordi la, mo pa pou kapav dir ou kisannla. Se sa ki nou donn latas, kouma Reza inn dir, sa kat dimoun la, Navin, Paul, Xavier avek Arvind, se bann la pou al dir li, e enn zafer koumsa, nou pa diskite di zour o landime, ou vinn enn desizion sa. Ena tou enn zafer pou fer, tou bann analiz ki ena pou fer, lerla nou vini, kan nou vini, bizin tou dimoun kapav konpran ki lobzektif la ete. E tou dimoun bizin kapav, dan tou zafer ena enn give and take. Pou le bien de sa fron ki, sa lantant MMM, Travayis, SRP, MSD inn fer la, bizin kapav ale enn deboulonn sa gouvernman la, sa enn, e lerla, se sa package la ki pou al fer li sa. Depi taler la, mo tann zot trwa pe dir enn zafer ki zot pe ekout lavwa di pep, ki pe dir, tir bann la, vinn sov lepei. Ok. Me ena enn zafer ki mo trouv zot pa pe dir, be leadership la, sa dimoun ki pou vinn fer sanzman la, ki pou ena enn lekip zom, fam, alor, yer, kouma zot dir, me sa dimoun ki pou gid zot la, zot pa kone kisannla. Non, li pou form parti de sa lekip la. Wi, dan sa kat la, me pa... Me nou pa ankor deside, mo pa ankor deside, mo pa dan sa lekip la, mwa. Non, me Alkris, pou reponn ou kestion, be se sa ki nou pe ekout lapopilasion. Lapopilasion anvi pa enn dimoun. Lapopilasion anvi enn lekip. Enn lekip, se pa enn dimoun sa. Me enn lekip premie minis, me ou bizin ena bann konpetans ki trouve dan Travayis, ki trouve dan PMSD, ki trouve dan MMM. E demin, nou espere ki kan nou pou al devan elektora, pou ena ankor bann nouvo talan, bann dimoun, bann zenn Morisien, bann Morisien dexperyans, ki kapav amenn zot kontribision, ki pou retrouv zot o sein d'enn evantiel lalians de sa trwa parti de lopozision. Donk, mwa, mo pa trouve kifer nou bizin fer enn obsesion avek kisannla ki pou le lider. Parski le lider, li pou premie minis. Me ki serti ou ena enn premie minis si ou antoure d'inkonpetan? Ou bizin ena enn lekip for, solid. Donk, se akoz de sa ki kan pe koz bann diskision, pa pe koz kisannla ki pou premie minis, pe koz ki lekip pou prezante. Setadir premie minis, vis premie minis, speaker, prezidan, vis prezidan, enn package. Wi, me bizin enn lider, enn premie minis ki kredib dan sa ka la. Nou pa kapav met enn... Ou pena enn leseans la, right? Mo sir ou met eleksion demin la, ou finn trouv lider toutswit la. Li pou vini. Les nou travay dabor lor sa program la. Eski le problem pa pe vinn avek Navin Ramgoolam? Parski mo ekout Reza Uteem, li dir nou ki Paul Bérenger pa interes pou enn manda premie minis. Me eski Navin Ramgoolam, li, de so kote, o Parti Travayis, zot ena sa lintansion de prezant enn lot personn kom premie minis, apar Navin Ramgoolam? Non, sa, la question ne se pose pas actuellement, right? Me au sein du Parti Travayis, si se pa Navin Ramgoolam pou relev le defi, kisannla? Non, au sein du Parti Travayis, get sa, nou, Ramgoolam, le lider aktiel. Right? Wi, non, se vre, boukou bann aspiran lider. Wi, non, dan le Parti Travayis. Non, la, ou pou fer bann... Ou non abitie site, ou bien kone, ou bien kone. Non, non, ou ena boukou aspiran lider dan le Parti Travayis. Je veux dire, ou parmi, concernant le poste du Premier ministre? Get sa, ou ena boukou aspiran lider, nou atann le moman. Mo dir ou, Navin Ramgoolam pa pou la eternelman. Me ou kapav, pou ena larelev. Ou kapav enn kandida potansiel pou le poste. Pou ena larelev, nou atann, nou gete. Profil, enn zenn, an plis. Me nou atann, nou gete. Ena boukou presion, Reza Uteem, pou ki Navin Ramgoolam retir li, kit leadership. Mais qu'en est-il de Paul Bérenger? Eski li pa li osi finn fer so letan à la tête du MMM depi 2005, zot finn touzour dan lopozision. Donk, eski li osi pa'nn ariv ler pou li sed so plas? Ena enn dikton franse ki dir, "Si jeunesse savait, si vieillesse pouvait." Setadir, dan ninport ki lekip ki ou ena, ou bizin enn bon balans ant nouvo, ki amenn dinamis, ki amenn resours, e bann ansien ki ena lasazes e ki ena lexperyans pou gid sa bann zenn la. Au sein du MMM, le leadership n'a jamais été tabou. E kouma mo'nn dir ou, pa dan enn lokazion, me plizier fwa, depi ki mo dan MMM, Paul Bérenger inn demisione kom lider. Wi, kan nou al fer eleksion de nou bann komite santral e ki nou 500 brans vote. 500 brans vot komite santral, epi komite santral vot biro politik, biro politik vot so lider. Donk, si le parti pe swazir ki Paul Bérenger pe res à la tête du parti, ena so rezon. So rezon, se parski pou nou, Paul Bérenger, se nou inspirasion. Se li ki vremem enn meneur d'hommes ki, fransman, apre eleksion 2019, me enn lot lider kapav ti pou'nn fini abat. Kan ou get skor ki nou'nn fer. Me pa Paul Bérenger. Okontrer, Paul Bérenger inn vini, inn remotiv tou, e azordi, le MMM pe repran lavog. E le MMM pe remont lakourb. Me se sa le vre leadership. Enn dimoun ki, dan le moman le pli difisil, li la, li pa abandonn bato, li pa al kasiet anba latab. Me la, dan sa kad dalians la, eski Paul Bérenger pou kandida dan le prosenn eleksion? Ki pos li pou okipe? Nou pa diskit de sa. Se enn de bann kiksoz ki mo sir le kat kamarad ki pe zwenn, zot pou diskit de tou sa, ki rol Paul pou ena, ki rol Xavier pou ena, ki rol Navin Ramgoolam pou ena, ki rol Boolell pou ena, tou sa pou diskite. Eski ena enn posibilite ki e Navin Ramgoolam e Paul Bérenger pa poz kandida pou le prosenn eleksion lor sa lalians la, la? Mo pa kone. Fransman, se sa kat la ki pou deside. Me mo kone, mwa, ki sa kat la, zot pou met lintere di pei, lintere di parti avan zot lintere personel. Parski tou le kat, se bann lider ki'nn montre, ki'nn fer zot bann prev e ki, le moman veni, mo pena okenn dout ki zot pa pou ezite pou fer lintere de la nasion pas avan zot lintere personel. Me konesan Navin Ramgoolam, eski ou panse li pa pou kandida prosenn eleksion? Bon, pe dir mwa konesan Navin Ramgoolam. Wi, li'nn dir Kewan Nagal ki li pa pou sed so leadership, pa pous li, pa bouskil li. Li'nn dir ou pa bouskil li. Vwala. Me se normal, non? Se pa enn reaksion normal d'enn lider? Pa bouskil li, atann, nou gete ki arive pli devan. Me li'nn koz osi, li pa... Mo donn enn lexanp lor sa zafer leadership la. Ou kone, ou koz, kouma dir, met enn zenn lider oubien sanz, renouvle le parti. Me ou trouve ki'nn arive avek sa gouvernman la? Pravind Jugnauth, swadizan, finn renouvel so parti, finn met bann zenn, me se enn bann dinkonpetan, malerezman. Nou'nn fer fas a bann sitiasion, se vre, bann sitiasion difisil, me nou'nn trouv kouma sa gouvernman la pe zer lepei, avek enn lezerte extraordiner, linkonpetans partou. Get ki finn arive avek Wakashio. Get ki finn arive avek sa bann Hyperpharm, bann emergency procurement ki finn done, et cetera. Alor, defwa, nou bizin fer atansion osi, hein. Akoz samem mo rezwenn seki kamarad Reza finn dir. Bizin enn melanz, hein, de bann zenn e de bann dimoun ki ena lexperyans, ki kapav diriz lepei, sirtou dan bann moman difisil ki lepei pe fer fas aktielman. Nou pou rapidman mark enn poz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, pour mieux voir. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Dernie parti Au cœur de l'info, nou ena Reza Uteem, Mamad Khodabaccus ek Ritesh Ramphul. Mamad Khodabaccus, ant sa de gran parti la, nou kone nou pankor ariv la, larepartision de bann tike, kisannla pou gagn tan tike, et cetera. Me zot lafors zwe osi sur le nombre des élus. To ou tar pou bizin arive desid lor la. Nou rapel ki an 2019, zot ti gagn 12 tiket, avek Lalians Lepep an 2014, sete 14. E la, kouma sa pou deroule pou Zoli Mamzel? Ekout sa, vi nou track record, vi nou kontribision, right? E nou pankor ariv lor nomb tiket. Nou pankor ariv lor repartision. Nou pankor ariv tousala. Fode pa nou preempt, right? Me tou dimoun bizin konpran ki ena enn sertenn partaz pou fer. Right? Dan enn lalians, si kikenn kalkil kraz so partner, be li pe kraz limem. Dan tou lalians, to bizin, kouma dir, donn enn sertenn nomb korek pou to gagn tou sa. Nou pankor vinn lor la, me mwa mo krwar li pou korek, hein. Fason ki mo'nn tann Paul koze de trwa kout, mo pa pou dir ki inn koze, me mo krwar li pou korek. Me le tou se ki, kouma mo pe dir twa, le nomb tiket li inportan, hein. Nou pa pou, kouma dir, Eski pou ena enn, de tout fason, bizin ena enn partner mazoriter ladan, apre, mo pa kone, bizin me diviz, partner. Diviz an de, donk 30, 15, 15. De gran parti taler la. Kouma to pe gagn linpresion kouma dir pe vinn enn ti parti, non, to pe fer erer. Ale, mo pou dir enn zafer, an 2014, zot ti avek Navin Ramgoolam, san gran problem, alor ki zot inn remarke ki Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger pe koumans koze, zot kit gouvernman. Zot ti kone ki, si mo rapel bien, seki Xavier Duval dan so deklarasion ti dir, pena, pa pou ena enn plas pou li la. E la, an 2020, nou pe repet lasitiasion kot zot pe koz koze, de gran parti, kot, kouma nou kone, toultan ant MMM, Parti Travayis, sete 30-30, enn lafors egal. La, nou kone pou ena enn partner mazoriter, wi, me ki pou ariv PMSD, kot PMSD sitie ladan e ki so nomb ki li pou reprezante? Ekout sa. Parski depi ki Xavier Duval inn fer lider lopozision, nou tann Adrien Duval koz Zoli Mamzel, koz tou zot lafors ki pe grandi peti a peti, e lapeti osi. Tousala pou koze dan bann prosenn reinion ki ena. Paul mem inn dir, wi, nou pou fer enn lalians, me dan bann kondision. Ok? Nou dir, wi, nou anvi fer lalians. Me dan bann kondision. Right? Sa, mo les li a Xavier Duval, kan li pou al zwenn Paul, li pou al zwenn Navin, li pou al zwenn Arvin. Se sa bann zafer la. Li pa pou kapav vinn koz dan enn reinion 18 dimoun. Right? Se sa, li pou al koz dan enn ti reinion laba. Mo ena konfians dan Xavier Duval ki nou pou ale, me selman, tou kiksoz dan lavi bizin rezonab. Right? E mwa, mo krwar ki lafason ki kouma sa pe ale, e bann letan nou ti pe zwenn sis reinion, mo krwar sis nou fer, nou, Reza? Sis reinion ki nou finn fer, mo ena konfians ki nou pou al a bon, nou pou tom dakor. Li paret ki zot o PMSD ki pou bizin fer boukou konsesion la, dan sa de, Dan tou kiksoz, ena konsesion. Kifer to pe dir mwa zis PMSD bizin fer konsesion? Ki Travayis bizin fer konsesion, ki MMM bizin fer konsesion? Li pa pou kapav, kouma dir, vini bizin PMSD, to tousel pou fer konsesion. Non. Nou anvi fer lalians. Lepep pe dir nou bizin fer lalians. Me ena bann kondision osi. Si to vinn dir, ah, ke Travayis ek MMM pena konsesion pou to fer, to zis PMSD vinn fer konsesion. Pa korek. Alor sa, mo les sa. Zot kas maryaz la. Non, nou pa kas maryaz la, nou. Fer enn ti konsesion. Nou bizin, dan lavi, ena give and take. Dan lavi, ki li Travayis, ki li MMM, ki li PMSD, pou nou kapav ale, al fer seki lepep anvi ki nou fer. Nou bizin ena give and take. Me tou dimoun bizin rezonab. Tou dimoun bizin rezonab, parski le bit ki ena, li gro. Nou bizin met tou nou zefor pou nou al ver sa bit la. Le bit la, se pa selman met sa gouvernman la deor. Bit la, selman met enn program pou pou al tir sa pei la laplas ki li ete zordi. Zordi, pei, kouma mo dir, pei la va mal. Kot to gete sa pei la ena problem. Aster, si nou pou ale, nou pou al bann ti pekadi, nou pou al lage, non, pa pou kapav fer tousala. Me bizin rezonab, bizin ena give and take partou, me nou bizin get the bigger picture. Kouma li ete, kouma pei ete azordi, ki nou bizin fer pou nou al sov dan sa pei la. Nou pe koz pos. Nou koz bann pos, bann sanzman konstitisionel ki nou bizin fer. Nou koz bann, sipa nou bizin fer redekoupaz elektoral. Nou koze bann institision, kouma nou pou nom bann dimoun dan bann institision. Nou koze ki nou pou fer avek ICAC. Eski ICAC pou plas enn dry cleaning mem? Nou koze lapolis, CID, CCID, ki pou fer avek zot? Nou koze ki bizin, tousala, nou bizin asize, met latet ansam, vinn avek enn program ki anglob tousala. Lerla, nou kapav al dir, nom tiket, tousala, sa nou koz apre. Me li bizin rezonab. Mo sir li pou rezonab. Right? Mo konn sa. Paul, mo negosie ar Paul, mo negosie avek Navin, tousala, mo kone kouma sa ete. Pou mwa, la ki nou bizin gete, the bigger picture. Pa zis tir gouvernman la, me ki nou pe propoze? Ki nou pe propoze, nou bizin enn program atrayan, enn program ki pou kapav vini met sa. E lerla nou bizin enn, kouma mo dir, enn lekip de zom konpetan. Pa selman to vinn dir mwa met zenn, ki kalite zenn ki to anvi mete, kouma Jagutpal? Hein, to anvi met zenn kouma Padayachy, to anvi met zenn kouma Doyal, to anvi met zenn kouma Rawoo, ouswa sa lot la la, Kenny Denny. Kenny Denny ti vinn lor to plato isi, li. Right? Mo rapel Kenny Denny 15 zour avan eleksion. PMSD fer enn kongre zenn lor lanvironnman a Plaza. Kenny Denny ladan. Kenny vinn get Xavier pou li zwenn li, pou li al rod enn tiket. Xavier pa'nn resi resevwar li. Li sort biro Xavier, li al Suntrust. Dan sa kourt period ki li'nn marse la, li al dekouver tou le kalite. Non, li pas par Guy Rozemont, avan. Ah, pas par Guy Rozemont. Right? Dan sa ti bout period la, li al trouv le kalite de Pravind Jugnauth, sa 5 minit ki li finn marse la. Nou pe koz zenn. Wi, me zenn konpetan. Zenn konpetan. Zenn. Ena bann zenn, mo antoure avek de zenn la, mem si sannla so labarb enn tipe blan. Me bann zenn, right? Nou ena bann zenn, bann zenn konpetan. Zordi nou pe soufer parski nou ena enn bann dinkonpetan, enn bann damater ki pe diriz nou. Zordi, kan nou gete, oula, kokin lapeti. Me bien souvan, letan li zwe an defaver de bann aranzman elektoral, ena ankor 4 an pou eleksion zeneral. Eski sa long period la pa kapav amenn bann insidan de parkour, remet an kestion sa lalians ki zot pe konklir an 2020 la? Eski nou pou asiste a enn seans kouma nou'nn asiste an 2014 de on e de off? Mo pa krwar sa. Mwa, mo redir ou, sa lantant MMM, Parti Travayis, PMSD la, se le ve de bann Morisien. Se enn kri di ker, nou trouv li, nou tann li partou de nou bann partizan ki dir ki fode pa ki lopozision divize, nou bizin enn lopozision ini. E kan lopozision ini, nou ena enn bi. Le bi, se kwa? Se azordi nou bizin pran kontrol de sa pei la ki pe koule kouma Wakashio. Nou bizin mem bann dimoun konpetan, bizin arete sa nek donn tender, dilapid le fon piblik, pa'nn sene, pena kas ki fer al kokin avek Labank de Moris. Nou lor lalis nwar, azordi dimoun nepli anvi vinn Moris, nepli anvi investir, ou bizin pa zis redonn konfians bann Morisien, ou bizin enn lekip ki redonn konfians a bann investiser etranze, a bann organizasion etranzer. La, zordi, apre Wakashio, tou lemond, atraver BBC e leres radio, televizion etranzer, inn kone ki kalite inkonpetan sa gouvernman la ete. Me ou pa panse ki, kouma dir, tou dimoun anvi ki, enn fwa pou tout, enn nouvo lekip ki vini redres limaz de Moris, relans lekonomi? E se sa ki sa lopozision la pe prezante. Donk, nou bizin prezant enn alternativ. Le kat lider pe zwenn pou zisteman vinn avek enn program pou ki dir koumsa, ok, pa bizin, kouma dir, inkonpetan, pa bizin koronpi. Ou ena enn alternativ, ou ena lespwar. E se sa ki nou pe prezante. Donk, mo pa trouv li neseser ki fer pe, depi koumansman, dimoun pe fokalize kisannla ki pou lider, kisannla pou lider. Sak parti politik ena deza so lider, ki li Travayis, ki li PMSD, ki li MMM. E sa, sak parti li pou deside dan so prop instans kisannla ki li pou mete kom lider. Me an ka Apre, pou ena enn lakor lor ki, kouma pou partaz, par exanp, nou dir le nomb de tiket, me osi kouma pou partaz e reparti bann pos konstitisionel, bann pozision de responsabilite. E seki bon kan ou ena trwa lekip, se ou pou ena bann meyer eleman de sa trwa lekip la ki pou vinn devan elektora. Me an ka ki, dizon, sa negosiasion ant le trwa parti de lopozision la pietine, eski sa pou kapav reflet lor konportman de bann parlmanter de lopozision? Le parlman pe repran le 3 novam prosin. Donk, eski sa pou ena enn linpak lor zot travay o sin de Lasanble Nasional? Non, get sa, nou, mem avan ki nou finn ena sa lantant de sa bann lider la, nou ti pe deza avan osi travay lor plizier bann dosie ansam, lor bann dosie ki konsern lintere nasional. Alor, mwa, mo pena okenn dout ki sa lantant la pou kontigne o nivo parlman. Parski li inportan, parski sirtou ena plizier kestion ki, get la, nou pou ena larantre parlmanter le 3 novam, ena plizier kestion daktialite, hein. Nou ena le MIC, par exanp, pe dilapid les réserves de la Banque de Maurice. Nou ena lazestion di Covid avek louvertir de nou bann frontier. Nou ena la, mo trouv le minis de Finans pe prevwar ki pou ena enn krwasans de 9 % lane prosenn. Mo dir, mwa, kot li al tir sa, hein? Ena amater pe roul sa minister la. Kot li al tir sa 9 % krwasans li pe prevwar la, lane prosenn, kan lekonomi mondial dan kriz, hein? E nou dir, FMI dir nou, nou pou parmi enn bann pei ki pou plis afekte par le Covid, right? Alor, tou sa, se bann kestion ki daktialite e ki inportan e ki nou pou bizin travay ansam, marye pike, hein? Lindi prosin, zot pe rezwenn, bann leaders pe rezwenn pou koz bann pos konstitisionel. Paul Bérenger pe evok bann evantiel makadam. Ki sa bann makadam la kapav ete, Reza Uteem? Ekoute, kan ou pran trwa parti, ou met ansam e ou vinn dan enn program komin, biensir, pou ena bann konsesion ki sak parti pou fer. Pareyman, kan pou ena pou fer repartision de bann pos konstitisionel, la osi ou kapav ena sertin kamarad ki panse ki se li ki bizin tel pos, ou enn lot panse ki se li ki pe fer tel pos. Me mo bizin fer resorti enn zafer, hein, e sa montre pou mwa le respe ki sakenn de sa bann parti politik la ena pou zot kamarad, se ki kan nou fer sa reinion de sis parti politik la, La pa pou ena sa reinion la, la. Mamad kone bien, sak fwa ena le lider de enn parti ki prezide. Enn premie kout, sete Navin Ramgoolam, deziem kout, sete Paul Bérenger, trwaziem kout, sete Xavier Duval, apre rekontigne. Donk sa montre le respe ki le trwa lider ena, ansam avek le lider de lopozision, pou zot kamarad. Mesie, mo panse mo bizin poz touletrwa sa kestion la, depi ki zot touletrwa pe dir ki se le ve de la popilasion, se bann dimoun ki desann, ki pe dir zot pran pei la, zot ki ena sa ve la. Le reaksion sur Facebook, li totalman diferan. Zot pe insiste sur le fe ki laklas politik bizin sanze, nou pa le dinozor. E enn kestion ki mo'nn remarke, ki zot inn demande, boukou fwa zot pe fer referans a Lamarch Sitwayenn, me kifer zot, bann parti politik ki la prezan, Travayis, MMM, PMSD, kifer zot, zot pa'nn organiz enn manifestasion pou fer presion lor gouvernman? Kifer zot pa'nn fer sa, zot? Eski se zot apreann ki zot pa gagn lamem reaksion? Nou remarke ki se bann aktivis sosial, aktivis, oubien bann ti parti extra-parlimanter ki pe arive desann sa kantite dimoun. Zot bann gro parti politik tradisionel. Kisannla dir ou pa pou ena li dan lefitir? Li posib. Posib pou ena li. Get la, finn ena sa de lamarch la, mo salie linisiativ de Bruno Lorette, me malerezman, apre sa, ki finn ena? Alor, se seki nou pe dir. Nou pa kapav nek vini la, desann dan lari, san enn program, san ki nou prezant a lapopilasion enn alternativ. Right? Li bizin enn zafer bien striktire. Ou kone, lepep zordi, se enn pep intelizan. Right? Zot, ou pa pou kapav vini, vinn kouyonn zot, vinn dir ou tir gouvernman, remet enn lot ki pou kontigne parey. Nou, e nou pe prosed dan enn fason intelizan. Vinn avek enn program, diskite, gete ki lapopilasion pe dir, propoz dan nou program le ve de nou lelektora, vinn osi avek seki nou finn dir, bann sanzman ki bizin fer, right? E kouma mo dir li, get sa, si ena dimoun pe dir, pe exprim zot lopinion, pe dir ki bizin sanz laklas politik. Me ou pa kapav sanz sa, kouma dir, enn koki vid san enn program. Ou pa kapav sanz sa, ou met bann zenn ki pena lexperyans e nou retrouv nou avek seki pe arive zordi avek sa gouvernman la. Petet ki dimoun pa pe konpran, pou gouvern sa pei la, li pa osi fasil ke sa. Se pa tir enn dimoun, met enn lot dimoun, pa tir enn lider, met enn lot lider. Se pa koumsa ki gouvern sa pei la. Se enn pei bien konplex sa, gouverne sa. Ou pe dir, nou pe atann enn program, lerla zot pou koumans met an mars zot masinri, manifestasion, presion lor gouvernman, Nou pou bizin, evantielman. Me si ou pena sa inifikasion la o nivo lopozision, si nou pa akord nou violon lor seki nou pe tom dakor, si nou pa met nou bann diferan de kote, be kouma nou kapav fer manifestasion e deboulonn gouvernman? Li pa pou posib. Se akoz sa mo dir, anou fer sa premie etap la, apre sa, nou pou trouve ki pou arive pli divan. E zot aspirasion amenn santenn de milie de personn, kouma pe amene la? Be mwa, mo pe dir ou, ou pou soke. Seki pou arive, dimoun pa pe realize kot lepei, lekonomi sa pei la, inn vini la, aktielman, avek landetman. Seki pou arive lane prosenn la, mo poz mwa lakestion. Dayer, ou pe trouve ki pe arive la, ena dimoun pe dir pa pou kapav pey bonis la. Right? Seki pou arive lane prosenn la, ou mem ou pa pou krwar. Zot sir, zot pa pe apreann ki sa pep ki ankoler, ki zot pe dir pe desann la, ena enn degou kont lopozision osi. Nou remarke personn dan zot pa pe fer miting, nanye la. E se zis Roshi Badin ki pe al inpe partou, partou, enn parti extra-parlimanter ki pe fer bann miting. Ni MMM, ni PMSD, ni Parti Travayis, mo pa ankor trouv okenn gran rasanbleman, oubien tou le trwa ansam, mo sir ou pou dir mwa pe vini. Me lemoman pa ideal la, non? Bon, nou finn anonse, dan le biro politik, apre nou finn anonse ki nou pou ena enn seri de bann reynion, nou ena lapriyer de Durga Puja la, ki pe koumanse, e apre sa, nou pou koumanse avek enn seri de bann desant de bann sekter. Au sein du MMM, apre eleksion de lane dernier, nou finn met nou zefor pou rekonstitie tou nou bann selil, tou nou bann rezional, e nou bann kit terin. Donk, nou prezan. Apre, nou, lel feminin, inn organiz bann rankont pou bann madam. Nou, lel zenn osi, inn fer bann rankont pou bann zenn. E nou osi, nou pou repran nou bann miting ou bann kongre. Dan lavenir, nou pou diskit li. Me pou linstan, lapriorite du MMM, li finn rekonstitie bann rezional, sirtou apre eleksion. Ti ena sertin rezional ki ti pli difisil ki dot, me azordi, nou tre kontan ki nou 20 rezional, tou pe fonksionn tre bien. Nou bann komite santral inn repran zot bann aktivite e donk, mintnan, nou kapav pans, e nou pou ena enn seri de bann rezional elarzi. Misie, nou pa ti pou pran lapel mem, me mo panse zot inn sit enn personn taler la, le depite di gouvernman, Kenny Dhunoo, ki avek nou o telefonn. Kenny Dhunoo, bonswar. Wi, bonswar les auditeurs de Radio Plus, bonswar Alkizir. Ou finn solisit nou pou intervenir, mo panse se par rapor a la deklarasion de tou le trwa personn ki la. Wi, nou ekout ou. Wi, ou kone, mo pa'nn resi ekout ou intervansion. Mo ti dan enn reynion a la minisipalite kot nou pe prezant nou le plan d'amenazman par rapor di teritwar de Curepipe avek tou le konseye. Okontrer, nou ti invit le manm de lopozision, Michael Siken, tou pou vini, malerezman, li pa'nn prezan. Wi. Li ti amenn so ledifis a sa, me selman seki mo'nn antann parle, ki mwa, mo'nn al rod tiket Travayis, mwa, soz, e mo dernie swa inn ariv, koumadir, lor MSM. A okenn moman, mo pa'nn al rod tiket okenn plas. Sa, li, mwa, mo ti pou dir bann la vinn prouv seki zot pe dir. E mwa, mo fier, mo form parti d'enn parti, du parti du MSM, kot mo ena enn lider, Pravind Jugnauth, ki alekout, e kot inn donn lasans bann zenn kouma mwa, mwa, enn bann pli zenn depite, e kot zordi, inn donn mwa loportinite pou mo kapav servir mo lavil, kot mo'nn grandi, kot mo'nn ne. Dakor. Me li pa korek ki bann la dir bann propo parey. Ou pa ti dan reynion PMSD, apre ou ti zwenn Xavier, kouma mama... Zame mo pa'nn rant dan okenn reynion PMSD, e zame mo pa'nn zwenn Xavier pou demann li enn tiket. Ou pa'nn pas Guy Rozemont, non? Guy Rozemont, zame, ki apel zame. Ou panse enn zenn kouma mwa, demann ki bann zenn ki ena dan sa pei la, zot kapav idantifie zot avek Navin Ramgoolam. Kenny, donn nou, nou... 15 zour avan anons eleksion, li ti... 15 zour, dir mama, mo krwar, dokter, mo krwar ou koumans, ou bizin fer enn konsiltasion. Zame a okenn moman mo pa'nn fer demann. Non, to pa ti dan reyon, to pa ti dan reyon lel zenn lor lanvironnman a Plaza. Zame mo pa enn manm PMSD, Dokter Khodabaccus, zame mo ti dan reyon PMSD. Dan Plaza, non? Zame, zame. Ou fer erer, ou pe fer erer, ou pe koz manti. Non, twa ki pa pe kone ki pe koze la. Dokter, ou pe koz manti, ou pe koz, twa pe kone ki pe koze la. Mo konpran, non, ou pe koz manti, dokter, seki pe arive, ou kone, zot pa ti atann zot pou gagn defet parey. Sa defet... Non, inn kokin nou, pa bizin koz sa la, sa enn lot zafer. Inn kokin zot, inn kokin zot. Inn kokin nou, sa nou koz sa, sa nou ena petision, nou ena petision. Sa mem ki nou ena petision an kour, e sa mem ki nou pe dir zidisier, ki bizin pran sa bann petision la o pli vit posib. Parski li pa posib ki donn nou, kouma dir, la 21 zour, e la inn ariv 9 mwa, pankor kapav pran sa. Nou bizin kone ki'nn arive. Rezaudin, mo trouv ou pe fer enn sourir. Li pa'nn pas dan MMM, parski mo panse li realize ki pou resi rant dan MMM, ou ena sertin kriter ki, malerezman, mo panse li realize ki li pa satisfer sa bann kriter la. Me mo pe riye, kifer, parski mo dan bann kes petision elektoral, mo pa fer komanter, sof pou dir ki, parski mo pa dir li, nou pran le pwin de vi ki bann manm di gouvernman pe servi tou kalite delaying tactics pou ki retard la hearing de sa bann petision elektoral la. E nou, nou dir koumsa, gete, si zot ti panse ki zot bien gagn eleksion, me pa bizin obzeksion, les petision la ekoute o pli vit posib. Si ena recount, ena recount, si ena anilasion, ena anilasion. Me ou pou admet ki o nivo zidisier, zafer la pe al inpe vit. Mo pa pou fer komanter parski mo dan bann kes la, me kouma mo pe redir ou koumsa, mo pa blam le zidisier ditou. Se pa le zidisier ki responsab de sitiasion kot nou ete. Se bann taktik plito. Se bann taktik dilatwar ki itilize par bann sertin parti. Parti, e sirtou sertin depite, ikonpri minis, ki zot eleksion pe konteste. Voilà, mesie, le tan fer defo. Mersi pou zot prezans lor plato azordi. Nou finn ariv lafin de lemision. Mersi Alkiz. À venir, la synthèse de l'information avec, non, nou pou kontign nou program avek lanimasion. Nou depas ler, malerezman. Donc, à la semaine prochaine pour une nouvelle émission au cœur de l'info. Mersi. Merci, bonsoir. Merci. Au cœur de l'info.